Tunajifunza Kiingereza ufalme wa Muungano. Mada ya somo: hifadhi jikoni. A food storage container. Chombo cha kuhifadhia chakula. A lunchbox. Sanduku la chakula cha mchana. A food storage bag. Mfuko wa chakula. A freezer bag. Mfuko wa freezer. Cling film. Plastiki ya kufunika chakula. Aluminium foil. Karatasi ya alumini. A pantry. Store. A kitchen cupboard. Kabati la jikoni. A kitchen drawer. Drawer ya jikoni. A kitchen shelf. Rafu ya jikoni. A spice rack. Rafu ya viungo. A bag clip. Klipu ya mfuko. Washing up liquid. Sabuni ya vyombo. Dishwasher detergent. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. A dishwasher. Mashine ya kuosha vyombo. A washing up sponge. Sponji ya vyombo. A washing up brush. Brashi ya vyombo. A scrubbing brush. Brashi ya kusugua. A scouring pad. Pedi ya kusugua. A dish rack. Rafu ya kukausha vyombo. A kitchen sink. Sinki la jikoni. A sink strainer. Kichujio cha sinki. Kitchen roll. Taulo ya karatasi. A cleaning cloth. Kitambaa cha kusafisha. Cleaning wipes. Vifuta vya kusafisha. Cleaning spray. Dawa ya kusafisha. A spray bottle. Chupa ya kupulizia. Rubber gloves. Glavu za mpira. A rubbish bin. Pipa la taka. A bin bag. Mfuko wa taka. A recycling bin. Pipa la kuchakata. A compost bin. Pipa la mboji. A broom.
Ufagio. A dustpan. Koleo la taka. A floor cloth. Kitambaa cha sakafu. A washing up sponge. Washing up liquid. A food storage container. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.